Il faut que ça, mais. Bah oui. Voilà, Payku Sare, ngal payngal labangal, nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan hiwro on, lando siɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon. Oɗon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Voilà, tout va bien, hein, moi. Bonjour. Ça va ? Vous allez bien ? Tout va bien. Comme tout le monde, quoi. J'ai quelque chose à vous donner comme alerte. Ce soir, je vais pas durer parce que là, je suis pas à la maison. Voilà. Voyez d'abord là où je dois venir. Voilà. On est bien, hein. On s'en fout de ce que les gens nous disent, de ce que les gens pensent. Nous, on s'en fout, hein. Et voilà. Vous voyez, beaucoup de personnes vont rêver de venir ici, mais impossible. Voilà. Voilà. Je vois du monde. Vous voyez d'abord. Bonjour. Ah, vous écoutez quelle musique ? Ouais, j'étais dans mon coin, mon gars. Ah. Vous connaissez cette musique ? Ah bon, ça va ? En forme ? Vous avez quoi à boire ? Comme de boissons, il y a des coca ? Ah. C'était où donc finalement ? Ça, c'est mon pote. Faut me donner une coca, hein. Celui-là, je vais faire un petit vidéo. J'arrive. Voilà, un peu un problème de connexion, comme vous le constatez. Voilà, je vais vous montrer d'abord ici. Ouais. Voilà, chers Guinéens, chers compatriotes, comme je vais pas durer, mettez les cœurs et partagez la vidéo. Voilà, là où je suis, je vous demande d'abord de partager cette vidéo. Comme vous le constatez, ils vont essayer, voilà, bien sûr, de nous signaler. Et comme il y a un problème de connexion aussi, comme vous le constatez, et voilà. Mais je vais essayer de débrouiller pour lancer un message, surtout à mes vrais potes, à mes vrais gars, qui me suivent en distance et partout là où vous me regardez. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, lan hiwro on, lando siɗon e jam. Nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon e wondiiɓe mon, e jaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Ko ati kon tawo, ensemble, je salue toute personne qui me suit en direct. Voilà. Eɗon anndi, hannde kadi en feƴƴinay piiji buy fewndiiɗi ka leydi men. Hay si neeɓataa, mais mi humpitay on ko tawata mi waawi humpitagol. Lan anndi buy no noddude lan, alaa waawde lan heɓugol. Ɓen ɗon kadi ɓe yaafoto. D'ici, à partir de 7 jusqu'à le 8, je serai pas disponible comme habitude. Mais ko ati kon tawo, dans ce message, je vais mettre alerte aux jeunes de l'Axe. Aux jeunes de l'Axe, tawɓe ɓen ko sukaaɓe, wakkiliiɓe, tawooɓe hannde, innde maɓɓe no winndaa ka DPJ, et même temps c'est des personnes, voilà, que beaucoup de personnes connaissent, que je peux pas citer leur nom ici. Mais mi haalana on, no woodi buy ɓe ɓe nanngoyta fii interpellugol cadre ɓe UFDG. E Kombo no woni ɓaawo mun, Ousmane Gawal no ɓaawo mun, Mandiang Sidibé no ɓaawo mun, e Soulé Thiangel no ɓaawo mun, e tawayɓe goo kay no to woɓɓe ɓe mi sitata wonɓe jeune ɓe tawaaɓe kadi ka département CNT, e jeune ɓe tawaaɓe kadi, voilà, e ka nder Palais Mohammed V, signaluɓe, jonnaaɓe mbuuɗi fii interpellugol. Kono no woni ko ɓe nanngiroyta ɓen jeune ɓe ɗon ɓe mi sitata. Ko fii piiji dan. D'ailleurs, je vous demande de partager cette vidéo fii ko yo ɓe faamu. E ko ɓe nanngiroyta on, ko fii tortirugol on, filma on, wowlina on ko tawta on wowla, parce que woodi fayɓe naɓaaɓe ka nder camp Alpha Yaya, tortira, piya, filma, fii yo ɓe wowlu piiji ɗi tawata, et ça ne viendra pas de leur décision. Donc, ko on waɗi tawo ko waɗata si mi signala ɗum ɗo, hannde hannde foppu no reeni taw. E nder Lagine, alaa jokkaaɗo ɓuri Pullo Fuuta. Fuɗɗori Jallo e Ba. Kadi ko même personne woni ayɓe men ɓen. Tawata ko Fulɓe, e wonɓe heɓude mbuuɗi seeɗa au sein de gouvernement, wona ɓe graisseede, tawata c'est pas beaucoup de pognon, mais il utilise ça tout simplement fii yo ɓe waaw nanngude woɓɓe goo. E hannde non ɓe sukaaɓe détermini ɓe wakkili. Tawata hannde ɓe faala on nanngugol. Ko ɓe nanngirta on déjà, parce que lan anndi mi signalino kadi. Sukaaɓe buy e woodi ka tawata nanngaama e hoore tooñe. Tortiranooma kadi woɓɓe nannganooma tan Alpha Condé, nannganooma tan Alpha Condé, ɓe letta, ɓe piya, ɓe tooña. Ɓe wi'i ɓen, yo ɓe yaw ɓe wi'a commerçant kaari, parti kaari, parce que je vais rappeler ici, à ses frères, voilà, bien entendu, e inneteeɗo on Habib, opérateur économique jo, tawoowo ko njanɗuɗo ka nder leydi men, ɓawto ka o souligni, ka o nodda e radio télévision guinéen, ka o holli ko ɓe nanngiri mo ka aéroport, ko fii huunde wootere. Ko fii hiɓe sikkiti, walla Mamadi Doumbouya e clan makko on no haalana on commerçant jo ɗon, himo arde Sénégal fii soutenugol parti politique. Ɓawto non ko tawata wonaa ɗum woni nder ton, e mi haalay ɗo flagrant, o nannganooɗo ka aéroport tout simplement, inneteeɗo Habib Anne, tawoowo ko opérateur économique. Buy nani yewtere makko nden, buy nani ko acci kon nden. Ɓe nangi mo ka aéroport, tout simplement parce que ka hakkille maɓɓe, ko woni mo addude Sénégal ko soutenugol président Cellou Dalein Diallo. Ɓawto non ka Mamadi Doumbouya wolana ɗum on opérateur jo économique ka ari ɗon, ɓe, o jonni ordre direct au sein de l'aéroport, yo ɓe arrêtu mo, ɓe conduisa mo destination inconnue. Ɓe naɓi mo e nder nokkel, ka ɓe landi mo kon e ko ɓe tortiri mo kon e piiji buy feƴƴuɗi nder ton. Kanko tigi kadi ɓe autorisi mo yo aru ka télé maɓɓe Espace FM, o wowla yewtereeji tawooji c'est à leur faveur. Ɓawto non ka tawata ko ɓe darniri mo kon wanaa ɗum woni ka nder documentji e ka kaydiiji makko e objectif voyage makko on. Ɓe wi'i, "Aa, jooni ɓe accitii mo, hiɓe faala, voilà, yo yaaru no faalira, wartira no faalira." Mais en fait, wanaa ɗum woni nder ton. Kanko Habibu o wolanaali on ko jel ɓe landii mo ka comme somme, comme caution, comme mbuuɗi, comme piiji buy. Mamadi Doumbouya, mi haalaniino ɓen opérateur ɓe économique. Woni pullo, woni soso, woni kala ka neɗɗo woniri, si ɓe kidnappii ma la Guinée, a yaltataa fii Alla hooti annabiijo. Walla yalta, parce que tout simplement, tu es commerçant ou opérateur économique. Mais ɗin piiji ɗon jarataa ɗen wencita ɗi ɗo hannde, mais preuve ji mum yaltinoyay, mbuuɗi ko tawata ɓe ƴetti e junngo makko, fonds de déroulement makko, piiji buy tawɗi, e ko ɓe sikkitori kon, ko ɓe nanngiri mo kon, jamaa on fof faami. E musiɓɓe, arten yewtugol ɓe sukaaɓe meɗen wonirɓe ka axe de la démocratie. Donc, ɗo anndi sukaaɓe buy no ɗon, tawooɓe buy hannde hino waɗude combat fii la Guinée yo hetto. Woɓɓe kay no waɗde combat fii yo piiji buy feƴƴu. Ko mi woni Paykun Saare mo traité ton fenoowo, tawata kadi on iwataa ɓaawo an. Ko mi woni Paykun Saare, tawata kadi hiɗa détesti kono a ndaaray. Ko mi woni Paykun Saare, tout simplement, tu m'aimes pas, mais tu ne quittes jamais. Donc, dans cette stratégie, a yiɗaa kono a iwataa. Donc, dans ce sens d'abord, e ko mi innata jama on ko partagugol vidéo au maximum. C'est ça qui est plus important dans notre vie. E hannde hannde, malgré tout, Hay ɓe wi'ooɓe Paykun Saare fenay, ɓe iwata ɓaawo an. E hiɓe ɗo jemma ñalorma, l'heure nde mi huɓɓini o, hiɓe ɗo, parce que tout simplement, ils sont là. Et ce que je veux dire aux jeunes de l'Axe aujourd'hui, surtout les vrais pliés, on andi ɓe wi'i, hunduko kon ko mboddi, e mboddi ndin ko hunduko kon hulira. E hande, jiɓina jama on. Si tawi hiɓe faala lannugol yettaaɗo Jallo Ba e Sow e nder République de Guinée. Ɗum ɗon no laaɓani en depuis temps Sékou Touré addi hannde. So ndaari wano maamiraaɓe men e baabiraaɓe men fuɗɗori Jallo Teli, Siraajo Jallo, haa temps Sellu Dalen e naɓiri non, enen hiɗen anndi baabiraaɓe men ɓen ko cukkaaɓe wara. Hannde kadi ko fewndo men ko ma wakkiloɗen. Ay ko Alla tawni en. Jooni non ɓe sukaaɓe ɗo, e buye mon no ton, laaɓondira, yiɗindirana, e faalaaka, e woɓɓe ara. E hannde non, CNRD planifie comment finir avec vous, jeunes de l'Axe. E ɓe planifie comment vous arrêter, ɓe planifie comment e vous prendre. Parce que ɗon anndani hoore mon hannde, qui était Ousmane Gawal sur l'Axe. Hiɗon anndi hannde, yimɓe wonnooɓe ka UFDG jokkuɓe Ousmane Gawal tawata ko ɓe waɗidayno ɗen piije fof. Ɓen ɗon non jonnaama mbuuɗi. Fii yo ɓe ar ɓe enndi ka yimɓe ka l'Axe ɗon, ɓe ara ɓe interpella yimɓe ka l'Axe ɗon. Jooni non, sukaaɓe ɓen ka l'Axe taw ko ati kon, miɗo toro, yo on wonu vigilant. Yo reeno, wakkilo ɗon, ko tawata kadi yo on anndu ko wona ɓe poursuivede. Hannde non, on a vu sur beaucoup de signes, ka tawata ɓe wi sukaaɓe arrêtama, tawi ɓen arrêtaka. Parce que toute une personne qui est arrêtée, on va le dire. Ɗum, ça se cache pas, c'est pas en cachette. Donc, mi torto ɗo sukaaɓe ɓen ka l'Axe ensemble, ko yo on anndu fewndo ɗo, ko onon trembli Dumbuya, tremblata kadi kala aroowo. Bien entendu, ko mi toroto on, c'est d'être vigilant. Vigilant et très prudent. Kadi non ko satti wo ko satti. Mi toro ɗo sukaaɓe ɓen ka l'Axe ɗon. Ko satti wo ko satti. Ta on dogu. Ta on yaltu leydi ndin, parce que aujourd'hui, mi haalana on ɗo consigne ji ɗi ɓe woni on noddude téléphone par des numéros inconnus, par des téléphones, ɓe nelude hay rewɓe e sukaaɓe ka l'Axe ɗon, ko tawata ko mi soulignant on haa anndon ko mi woni kon haalde ko goonga. E hannde ɓe noddirde on numéro ji, wi'a on, a, so on yaltaali ka leydi, dans 24 heures ɓe arrêtay on, ko fenaande. Si on dogi, ɓe yaltinay procès judiciaire contre mon. Kala suka doguɗo, annduɗo hino ka l'Axe ɗon, si a dogi, a yalti leydi ndin, anndu to procès judiciaire iwtiroya e ɓaawo ma, parce que hannde, mi anndintinna on ɗo, ɓawto ka Charles White lanndi hanki, fond de déroulement, fii département makko no toñira yimɓe ɓen. Et je vais vous rappeler, himo inscrivi yimɓe, poursuivooɓe yimɓe, ɓe jonni ɓen téléphone ji, ɓe noddete, ɓe inna, "A, ka woni kaari?" Inna, "Hii." Ɓe inna, "Awa bon, e min nani ko an organise ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, ka membre jo ɗum ɗo e ɗum ɗo. Donc, e sa yaltaali leydi ndi moins de 24 heures, e tu seras interpellé." Ta on jento ko penaale, ko propagande maɓɓe. Ɓe noddira on numéro des inconnus. Kadi, je vais vous dire, vous les jeunes, ɓe noddude jiwɓe tawooɓe ko ɓe jindito ton jemma e ñalorma bimbi e kikiɗe. Mi haalana on kadi consigne ji ko tawe ton ɓe nokkel tati. Ko ati kon, woɓɓe no Kipe, woɓɓe no Hôtel Kalum, woɓɓe no Hôtel Sheraton. E honno wiyete Rivera. Ɓe ɗo non, ɓe yahay ɗon, ɓe ñalla ɗon, ɓe fubbo ɗon. Ɓen no jonna téléphone ji yo noddu sukaaɓe e numéro ji maɓɓe. Ɓe inna, "Ah, mon amour, ma chérie, mon bébé, lan faala yen yiidu, franchement, tu me plais." Pour juste vous caresser, pour savoir votre position. D'ailleurs, je demande à tout un jeune Axe d'être vigilant et très prudent. Très prudent. Parce que sa wonaali prudent e communication ma on, ils vont te taper. Si ɓe tappi ma les conversations ji ma ɗin, et tu vas pas s'en sortir. Ça, je vais le dire. Tu vas pas s'en sortir. Parce que hannde mi haalana on ɗo. Mi haalana on ɗo, vous les jeunes. Ko tawata hannde hiɗon jonnude consigne ji e téléphone ji walla e plateforme ji, hiɓe naɓaneede. Ɓe haalana on ɗo de. Ils envoient cela par des preuves. No woodi hannde jooɗiiɓe spécialement dans les plateformes wonɓe ƴettugol des audios ou des trucs. Wi'ugol, "Ah, ayi, ko kaari en, kaari en, kaari en, ko ɓe woni waɗde ɗum." Aujourd'hui, ce que je vais dire aux jeunes de l'Axe, ce que je vais vous dire, comme vous savez que je suis de cœur avec vous, je vous mens pas. N'ayez pas peur. L'intimidation que le CNRD a planifiée contre vous, C'est des hobbuwaba. Ko wi'ugol non, et vous serez arrêtés et conduits en prison et torturés. Ko fenaande. Tout simplement parce qu'aujourd'hui, le CNRD a peur pour ne pas qu'il y aura une autre manifestation. Jooni non, ko ndaarugol kala suka wonɗo ɗon, ɓe nodda on tigi téléphone, ɓe hulɓinama. Ah, sa yalta leydi ndin, et il y aura des pick-up qui vont venir chez vous te prendre. Ko fenaande. Marsata. Donc, ko satti satti wo, ko mi toroto on, ko wata on yaltu, wata on dogu. So on dogi leydi ndin tun, andite haray c'est fini. C'est terminé. Et aujourd'hui, vous allez comprendre ce qui passe exactement au palais Mohammed V. Et j'avais souligné, il y avait des tirs au palais. Bien entendu, il y avait des tirs au palais. Ko tawata, hanki kadi, il y avait beaucoup de consignes qui ont montré, il y avait des bérets rouges qui ont descendu au palais Mohammed V. Et il y a beaucoup de militaires, des forces spéciales, je veux dire, des forces spéciales patriotes, tawnooɓe no yaadi e conviction, tawnooɓe ko ka département Ali ɓe woni. Ɓen sukaaɓe ɓe gayni ɓe warde. Kono Guinéɓe ɓen wonaa au courant. Mawɓe maɓɓe ɓen kadi wonaa au courant. Hannde, Mamadi Doumbouya no fenani famiiji ɓen ɓen, himo naɓi ɓe formation, ko beppale. Mamadi Doumbouya waawataa naɓude Guinéenjo formation militaire. Ko fenaande. Kono ay ɓe warii ɓe, eyno ko ɓe woni wi'ude ɓen kon. Woɓɓe no wi'a wono naɓa Russie formation. Woɓɓe no naɓa Corée. Ko beppale huɗaaɗe. Jooni a militairejo. Comment tu peux participer dans une formation de 6 mois? Après les 6 mois, a waawaa ledgol. Sakkitaaɓe ɓen wareede ɗon, anndi kono ɓe waɗi ɓe? Ko ɓe wi'uɓe ɓe. Billahi wallahi tallahi, hakkunde e Allah. Ɓe wo ɓe naɓay ɓe Égypte formation. Hakkunde mon e Allah. Tellement que ces gens-là sont bêtes, tellement que sont fous, tellement que sont cons. An ko honno goɗɗo wi'irata ma, a militairejo, bien formé, ya yaw Égypte waɗa formation? Hannde on nani ɗum? Hannde on nani militairejo Guinée walla tawaaɗo e armée guinéen no waawi yawgol Égypte waɗa formation? Mais on vous dit d'aller en Égypte pour faire des formations. Ko penaale fus, ɓe ƴetta ɓe, ɓe naɓa ɓe, ɓe wara. Jooni non ɓe haalani famiiji ɓen, ɓen no yahi Égypte. Jooni on, eyno non ko ɓe woni ɗaynirde famiiji maɓɓe ɗin ko. Moi, je vais vous dire ça aujourd'hui parce que vous êtes pas au courant. Vous êtes pas au courant, beaucoup de jeunes, des forces spéciales, de tawaaɓe ka Ali ɓe waranooma, yimɓe ɓen annda. Ɓe wariino ɓe depuis neeɓi, jama on annda. Donc, ce que je vais vous dire ici, chers Guinéens, chers compatriotes, c'est pour vous dire, ces jeunes, inna ɓen ka force spéciale, tawanooɓe groupe Ali on, ɓurɓe ɓen waraama. Hannde, hannde, je vais citer ici. Honto Michel Lama, honto ɓe jonnanooɓe fop diplômeji tawata ko tan Général Ibrahima à la retraite waɗa ɗon ka armée ɗon, parce que nde a ñande Général Ibrahima à la retraite, atanooɗo nomeede, ƴettunooɗo meetelol ngol waɗani Doumbouya, il était au palais. O inni honto ɓen sukaaɓe woni? Doumbouya wi'i mi o ɓe naɓi ɓe Égypte formation. Ko beppale. O wari ɓe haa o gayni, o surroyi woɓɓe e kaasa, o naɓi woɓɓe, o wattini, bien entendu, Fodé Kariya. Hannde famiiji ɓen ɓen alaa humpitaade ɓen téléphone, alaa anndude fii ɓen, ɓen hino maɗɗinaa ka noppi mun, famiiji mun ɗin o hino naɓa Égypte waɗugol formation. Alors c'est archi faux, y a aucun Guinéen dans toutes les plateformes ko tawata ko militairejo force spéciale naɓaa ɗo e fewndo ɗo nini ni e Égypte waɗugol formation. Jooni non, c'est que je vais mettre alerte aux jeunes des forces spéciales qui restent actuellement, comme le groupe d'Alpha que je vais citer, que je connais bien leurs activités. Ce que je vais vous dire, chers soldats, e hannde, ɓe addani on kaydiiji ɗi remplisse ton. Wo ko wi'ugol on ko yo on yaw Russie, ko penaale, on waɗata formation Russie parce que on anndaa ko on woni taho e nder Russie. Ko ma anndon ko quel motif naɓata on formation Russie. D'abord, je vais vous dire, un militaire qui n'a pas de diplôme baccalauréat au niveau international, parce que onon ɗon sikkude ko fellugol naɓete ɗon ekkutugol. Ko fenaande, ko beppale ɓe woni on haalande. Quand vous entendez d'abord des formations au niveau international, na yo on sikku ko yawgol ndaara ko honno finkaari fellirte. D'abord, ils vont vous envoyer dans les écoles. École professionnelle militaire. Ɗum non ko si ɗa waawi janngude, waawɗa winndugol. Ça, c'est un. Kala inu ɗon ko formation, vous allez revenir. Comme ko Alpha Condé fenannooɗo yimɓe, il a pris des gens en Angola, wo mo naɓi to militaire ɓe Guinéen pour qu'ils puissent faire des formations. C'était assez faux. Je vais vous dire cela. Donc, c'était des wobo aba. Alpha Condé ɓe garduɓe mo makko fappo haa hannde gooto yahaali Angola waɗi formation. Hay gooto. Kono Guinéɓe ɓen hari annda, c'est des personnes qui étaient entre Djeli Bakoro, Sigiri, entre Djeli Bakoro Kankan, que tout le monde connaît, ka ɓe yata ɗon Soronkoni. Ko ɓen o yahi o addo o watti vesteji. O wi'i ɓe wo ko Angola ɓe waɗi formation. C'est assez faux. Un Guinéen n'a pas besoin d'aller jusqu'en Angola pour faire des formations militaires. C'était assez faux. Donc, pour vous terminer avec vous, pour terminer avec vous, ce que je vais vous dire. Quand Mamadi Doumbouya envoie ces documents, yo on anndu, ko e cargoje taw ɓe woni on ƴawnugo, ɓe yan ko Russie wonɗo yawgol, c'est pour finir avec vous. Donc, ces jours passés, j'avais souligné une chose très importante qui passe dans notre capitale guinéenne. Donc, j'avais dit, il y a des militaires déjà qui sont prêts pour renverser Mamadi Doumbouya et qui est prêt pour mettre le feu aux marmites. E ko tawata en ɗon non, ko yimɓe tawɓe Guinéenɓe buy no anndi, woɓɓe hari annda. Ko homɓe woni ɓen? E ɗon anndi la Guinée, temps Alpha Condé, il y avait des Français qui avaient des bases militaires. Je vais citer, ka ɓe innata ɗon Camp Maneya. Hari hino ɗon base militaire entre Koya e Kabelen. Hino ɗon base militaire tawnooɗo no existe depuis des années passées. Mais il y avait des militaires qui ont fait des formations e tawata ko ɓen ɓe innata para-commando. Il y avait des para-unités et nationales. Il y avait para-commando et para-chinois. Les Rangers commando étaient dans le camp de Kindia. Les para-chinois armés de terre étaient dans cet uniforme qui s'appelle le camp de Maneya. Ɓen ɗon non ɓe wonno ɗon entre 2008, 2009, avant que Alpha Condé arrive en 2010. Woɓɓe ɓen déféra Kankan pour des tireurs d'élite. Pour des tirs d'élite. Woɓɓe no ɗon, ko ɗon woɓɓe gañi, tawi kadi ɓe lanndoto non suma 50 millions fii ya waɗu formation professionnelle, ya wonu ka légère français. Il y avait de mes frères et mes oncles qui étaient dans cette unité, d'autres qui étaient en France, d'autres qui étaient dans plusieurs pays d'unité, qui étaient inscrits en 2008 dans l'armée guinéenne. Dans ces promotions que je vais donner ici, tawata ko consigne ji laaɓuɗi poy. Hannde woɓɓe maɓɓe no ka nord du Mali, woɓɓe maɓɓe no tawano e gardiiɓe Alpha Condé tout dernièrement, woɓɓe maɓɓe kay no tawano e actuellement dans l'unité de forces spéciales qui était triée par Alpha Condé, donc par Diané aussi, et plusieurs autres. Donc yo yimɓe ɓen faamu, on unité ɗon hari no ɗon, kono ɓen ɗon hannde, woɓɓe maɓɓe no Kidal, woɓɓe no Lagine ɗon, woɓɓe kadi déférano ka camp Alpha Yaya. Hannde non, ɓen jaɓaali yaade. Mission mo Mamadi Doumbouya faalaa siiñude fii warugol ɓe e hoore fenaande. Hannde, ce que je vais dire d'abord aux unités frères guinéens et dans l'armée, ko honno waawoton yawgol défendira bandiijo waɗɗo coup d'état illégal, saliiɗo jonnutugol pouvoir, faalaaɗo conviction pouvoir, faalaaɗo waɗugol nouveau dictature dans un pays démocrate? Hi, honno yaaton défendiron on? Donc, quand vous allez là-bas pour défendre, haray ko pénal, c'est clair et net. Assimi Goïta e Guinéenjo marɗo mentalité, soit dans l'armée, soit dans l'unité, a waawataa yawgol défendre Assimi Goïta. C'est impossible. Un Guinéen, surtout dans l'armée, si tawi ko peuple ma wonɗa défendude, ça ne marchera pas. Mais hannde, ce que je vais vous dire, Mamadi Doumbouya et son régime, dans leur stratégie, ko maa ɓe waɗa système hulɓiniiɗo e nder la Guinée. Ɗon anndi la Guinée haa hannde anndaa ko wiyetee kon coup d'état terrorisme. Haa hannde. Meeɗaa waɗude, meeɗaa waɗugol, meeɗaa exisude e nder la Guinée. Kono ɗon anndi hannde, si Mamadi Doumbouya ƴetti ɓen militaire ɓe, o naɓi ɓe ton, ɓe wi ko attaquegol djihadiste. Mamadi Doumbouya va créer un problème sincère en République de Guinée. Problème sincère avant qu'il se dégage. Parce que ɓee ɗoo yiɓe décidi. Si tawi ko pullo laamoto, ko maa ɓe acca leydi ndin dans les polémiques, dans les problèmes, dans les chaos, dans les conséquences. Regardez le cas de Burkina Faso, regardez le cas de Mali. Donc les gens doivent savoir cela. Mamadi Doumbouya, son stratégie, c'est de prendre des armées guinéennes envoyées au Mali pour que les terroristes et les djihadistes existent en Guinée. Tawata non on saa'i ɗon, o waaway lanndorgol ɗum ɗon mbuuɗi. Nan e ko mi haalantan kon. C'est des mêmes personnes qui s'appellent forces spéciales qui vont aller faire des attentats vers Sigiri, vers Kankan, vers Gabola, vers Dingirawi, vers, et cetera, et cetera, dans les régions de Dabola, et cetera, et cetera. Vers Lora, comment on appelle cette ville de mines, Lero, vers Lero, parce que tout est planifié. Lero, On andi Lero ko yeeso Dingira iwemi, il y avait une grande mine là-bas, il y avait même des hélicoptères qui venaient, qui quittaient au Mali, qui venaient à Lero pour prendre des ors. Donc, anduɓe ɓen no andi ko mi woni kon haalde. On andi Lero ɗon ka hoore fello dow ton woni ka mine woni tawata e piiji buy yayno nder ton. On andi kadi, il y avait une grande mine à côté de Sigiri, à 30 kilomètres de Sigiri, et vers Mali. Donc, ko piiji tawɗi, ko sincère et clair. Jooni non, Mamadi Doumbouya aujourd'hui, pour qu'il va avoir des fonds de déroulement, parce qu'aujourd'hui, tout simplement, les Guinéens a constaté Mamadi Doumbouya veut faire un nouveau dictature en République de Guinée. Un nouveau dictature. Donc, hande, ko ma o waɗa ɗum ɗon déroulement, parce que de un, o wawata addude nawnaare la Guinée. Marsata. De deux, o wawata hande e heɓirgol fonds mbuuɗi ko niveau international et national tawata siga ko woni kon feƴƴude la Guinée no feƴƴude. Et aujourd'hui, il a perdu toutes les confiances. Ko wiyetee kon sale boulot ko yelino kon, o heɓi. Jooni non, ce que je vais vous dire ici, ce que je vais vous dire. E hande, hande, ko fewndi ɗo Mamadi Doumbouya, ko opportunité gooto pet o mari mo luttira ka pouvoir ɗon e nder lebbi. Ko so naɓi ɓe militaire ɓe ɗon Mali, ɓe felli ton, o ara waɗana hoore makko attentat e nder ɗi région ji ɗi mi sitani on ɗo, o lando communauté internationale et nationale wallitagol mo fii mbuuɗi. Hara non ko penale, parce que hande, so ndaari télé Mali, regardez dans tous les plateformes, dans tous les médias. Depuis attentat waɗi, kamɓe ɓe yaade ɓe mooɓoya. Ñande o ñande kamɓe hiɓe nangi jogiiɓe motooji no jogii pinkaaji. Wo hino jogiti lance-roquette. Walla woɓɓe no jogiti des tanks et des tanks et des tanks et des tanks, des choses comme ça. Du Mali, depuis kan coup d'État waɗi, ko ɗum yimɓe ɓe woni yi'ude. Dans les images très francs. E hoore penale ko tawata, c'était un fausse coup d'État. Mes chers Guinéens, chers compatriotes, hande ko ɗum ɗon on plan ɗon o luttiri. Et je vous rappelle aujourd'hui, je vous rappelle, il y aura une forte mobilisation et il y aura une forte, tawa e piiji bus kadi yaltay e nder saare nden. Ko tawata onon hari on annda. Hande Mamadi Doumbouya, mi haaluno. Min ni on o sacrifie jiwum makko kun. On buɓɓu baɓɓa mo yi'oton ɗon. On anndi certaines fois, vous me voyez rigoler. Mais hara ko piiji tawɗi, ko mi woni kon wolande Guinéenɓe ɓen kamɓe, ɓe alaa faamude. Partagez o vidéo au maximum possible. Mi haalani on, il a sacrifié catégoriquement sa fille. Haa mi souligne min ni on, fii on ɗum hiɗon on lannditaaki ka hakkille mon. Ko fii on ɗum Mamadi Doumbouya, o ƴettata ɓiɓɓe makko worɓe ɓen o yaada e mum. Pourquoi il présente sa fille comme sa première dame? Ñande mi haali, après quelques jours la fête de Tabaski, parce que o anndi mi anndi, o anndi mi faami, o tawi pour me démasquer, pour yo fennan, o ƴettoy ɓiɗɗo makko goo e jiwo ma, comment dirais-je, e paykoy makko ɗiɗoy. Ko tawata gootun kun, e histoire Mamadi Doumbouya, beaucoup de personnes savent. Mais piiji buy no ton, si mi yaltinii ɗi, o waɗay kadi réaction. Mais comme je suis là, dans une situation un peu balancée, c'est juste pour vous dire, il avait sacrifié sa fille. Et j'avais dit, et beaucoup de personnes n'avaient pas compris. Mais hande, hande, jamaa on no découvrirde ɗum, annda a Paykun Saare haalanno men ɗum. Et aujourd'hui, j'ai bel et bien dit, ñande Mamadi Doumbouya wi'ayno on, durée de la transition on, ko 3 ans, 3 mois, men haalan non ko e hoore jalan o jooɗi, ko e jalan statut ji o dari, e piiji planifiaɗi alaa ɓi poy, kono nde ñande, jamaa waatano lan faamude, parce que ɓe wi'i, si Alla waɗii ma guide, lit, an ko waawata kon wowlugol, parce que woɓɓe no ga, ɓe ndara aujourd'hui parce que tout simplement yimɓe ndaaray ko gereten kon, Alla ko watten kon. E hande, ko jamaa on doit faamugol, min naa mi neɗɗo tawɗo lan haaja wi'ugol ko wi'etee kon populisme. Et aujourd'hui, je suis un blogueur le plus influent en République de Guinée. Depuis 4 ans, j'ai fait cette lutte. Et personne n'a pu déstabiliser ni coiffer mon dame. Donc, ce que je vous dis, c'était clair. Kadi, min Mamadi Doumbouya mo anndi mi hulataa e wonɗo ɓaawo makko. Parce que min, la woni dangereux ɓuri Mamadi Doumbouya. Kono Guinée ɓe wata faamude hannde. Min la woni dangereux ɓuri kala wonɗo ɓaawo Mamadi Doumbouya. Mais yeeso yeeso, anndorta. Mi haalani on ɗum, Mi haalani on kadi, min ni on a Mamadi Doumbouya, ka neene makko Kankan, wonɓe ɓen Kankan no andi. Ko sabu honɗum Mamadi Doumbouya doginani neene mum, artiri ɓe ka wi'etee ɗon fewndo ɗoo ni Forécariah? Dans un camp militaire, ko tawata ko ɗon tun o waawata waɗde neene makko fewndo ɗoo. Parce que neene makko ko Yaya yurniti tawi o ɓiɗɗo mum naa mo andi on ni, wi'uno Mamadi Doumbouya ka tigi tigi, min en waawataa yaltudude affiche ɗo en. Si ɗon wattani yila, depuis kun paykun wara, Hamdallahi, est-ce que ɗon yiide neene Mamadi Doumbouya sur les images publiques? Wayruɗon neene Mamadi Doumbouya ñande o waɗanno hoore makko investiture. Bien entendu, e hande hande, kanko e neene makko, y a une grande malentendu. Parce que ɓe haalano ɓe, a, ko satti satti o, ta haɓudu e jama on. Ta waru gooto fii ya lutto e laamu. Parce que neene makko no sikkude hari ko ɓiɗɗo mum tokko paɗe on ɓe andi. Parce que kamɓe piiji gono ton, ɓe anda hari Mamadi Doumbouya ko waɗo siga ɗi piiji. C'est pour cela j'avais mis alerte, mi inni piiji gono feƴƴude. Mamadi Doumbouya tippa e neene mum. Arno haa satti ka nder palais ton, tawi o wi'eteeɗo Idi Amin, ministre de makko défense on. Tawno on saa'i Idi Amin susta naatude ka bureau privé Mamadi Doumbouya. Billahi wallahi tallahi, parce qu'à un certain moment, quand je vous dis, ɓe droga e Mamadi Doumbouya, on holtaako. D'ailleurs, c'est un drogué, mais on le drogue encore. Billahi wallahi tallahi. Mamadi Doumbouya aujourd'hui, d'abord, ses propres cuisiniers sont complices de beaucoup de choses. Mamadi Doumbouya ko woni ɗo, piiji buy on anda, wallahi billahi tallahi. Et beaucoup de choses par ses proches me disent. Mamadi Doumbouya, o hendoto actualité ji goo au sein des réseaux sociaux. Je vais vous donner des consignes, ko tawata kadi c'est clair. Le moment que Mori Condé, ses petits ministres, voulait attaquer son excellence, Général Umaru Sissoco Embaló, actuellement. Beaucoup de Guinéens ont vu cette publication et Mori Condé a supprimé. Parce que tout simplement, Mamadi Doumbouya, beaucoup de personnes ont capturé, l'envoyé sur WhatsApp. E jogitiiɓe kadi numéro Mamadi Doumbouya ɓen no reeni, il se connecte 24 heures sur 24. Actuellement, il me suit en direct à travers Google e navigateur. Kala vidéo mo mi huɓɓini, ɓe naɓanay mo ɗon direct, ɓe na mo, ah bon, Paikoun Sarr est en direct, va voir. Parce qu'il sait tout ce que je dis, ça viendra tôt ou tard. Et il a compris, j'ai des personnes qui me donnent source claire au sein de CNRD. Et sans difficulté, et il sait aussi de quel niveau et de quel point que je suis moi. Quand tu arrêtes Mamadi Doumbouya, tu lui dis Paikoun Sarr, il sait bien qui je suis et comment j'étais chez lui. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, hande, kanko Mamadi Doumbouya, il a une grande difficulté. Grande difficulté. Grande difficulté. Parce que hande ay supportuɓe mo ɓen alaa heɓude ko faalaa kon. Et aujourd'hui, je vais vous dire, tu vas avoir des directeurs qui sont payés par 2 millions. Mais ces directeurs peuvent voler 50 millions par mois. Mandian Sidibé que vous voyez, ka yi'oton ɗon ka publicité, Mandian Sidibé a détourné 19 milliards. Ko tawata ko kaydiiji laaɓuɗi ɗi mi jogiti. Kanko Mandian Sidibé, il peut pas démentir. Ko ɗum, un certain moment, quand Mandian parle, je réponds pas. Parce qu'aujourd'hui, Mandian qu'on connaissait et Mandian d'aujourd'hui, Mandian est devenu négatif. Et aujourd'hui, beaucoup de personnes posent des questions. Pourquoi Souley Thiangel ne parle pas? Souley Thiangel va pas parler. Parce que c'est un pauvre international, un voleur, un coureur de jupons qui est là, qui s'appelle Souley Thiangel. Souley Thiangel, ko mo andaama ɓen woni anda. C'est un coureur de jupons. C'est un coureur de jupons qui s'appelle Souley Thiangel. Et aujourd'hui, il peut voler par mois 10 000 dollars, 20 000 dollars, 50 000 dollars par mois. Et personne ne peut le voir. Comment lui, il va parler? Et aujourd'hui, je vais vous dire, actuellement, Gawal que vous voyez, il achète de l'or, il achète des diamants, il achète des appartements, il achète des groupes électroniques, il achète des bulldozers pour lui, pour sa vie. Et on sait beaucoup de choses qu'il a volées. Son collaborateur à Dakar, je le connais, il me connaît. Parce qu'à un certain moment, il y avait des faux types qui l'a dit, ah, Gawal, menen ko menen wona ma ɗo. Si Paikoun Sarr ŋeƴƴi ɗo, men waɗa mo ɗum e ɗum. Yaami yo timini yo donkano maɓɓe kos kamɓe ba Gawal ba yo goɗɗo ŋeƴƴu ndaara. Ɓe tawi way, ce qu'ils entendaient. Moi, il y avait des gars qui m'ont appelé, ils disent, eh, voilà, parle avec Gawal. Je lui dis, non, moi, Gawal n'a pas de valeur pour qu'il parle avec moi. C'est un simple imbécile. Ɲande goo kadi o yalta e o haala. E mo andi ko goonga. Ɓen ɓe wiyetee, c'est mes proches. Ko ɓe pale. Et ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, Mamadi Doumbouya va pas finir son transition. Parce que à l'intérieur, il y a un problème de financement et il y a beaucoup de détournements de milliards et de milliards. Jooni non, hande justice la Guinée on, il y a un nouveau panique. E ko mi torto sukaaɓe ɓen, ta ɓe accu wona lentement. E janngo ko alkamisa, ko janngo délai CEDEAO on lannata. Et l'UFDG, la NAD a décidé d'appeler nouveau manifestation pour qu'on les entende. E on neɓaama haalaneede pullo on laamoto kono ƴiiƴan hibbay. Mi anndaa si on nanno ɗum. C'est un écrivain qui avait dit ko pullo on laamoto, la Guinée change. Kono fii no pullo on laamora, ƴiiƴan hibbay. Kadi ko jamaa on duwa faamugol. Ɲande woo maayete. Ɲande woo kadi yimɓe heɓete. Et chaque personne va mourir à sa façon. Mo kala e ko wonki mun kin suɓi e no maayirta. Hande so ndaari e mayɓe ɓen ɗo la Guinée, woɓɓe yaltano ka hoore laawol ka. Kono pinkaaje ɗen, baalje mun ɗen ka nder kuurji maɓɓe tawi ɓe. Il y avait des gens aussi que je vais dire ici, bien entendu, tawnooɓe kañum tawaaka e gere, nanga piya naɓa kan Alpha Yaya, tawnooɓe ko yawgol juulugol. Awa, Guinéenɓe ɓen, vous devez être croyant. Andi ton, hay min Paykun Saare wonɗo ɗo, si tawi ko windi kon ɗo ka tiinde an ɗo, ko yo mi maayi si pullo laamo, ko mi ɓooyi takkagol e aduna on, je vais mourir. An kadi, ka wonɗaa ɗon, si tawi no muuyano dans l'histoire, tu vas mourir. Avant que le Peul devienne président, tu vas mourir. Il y a pas de problème. Vous comprenez? Et aujourd'hui, ça fait mal de voir certains journalistes embrouillés qui disent que c'est quatre militants de l'UFDG qui étaient tués. Mais depuis temps Siradio Diallo, depuis temps Ba Mamadou, les Peuls étaient assassinés. Bien entendu, et ça continue. Et aujourd'hui, on a compris la catégorie hande hande, en yi'aali hay huunde ko accinta fii ta pullo ware. Sinaa hande hara ko huunde wootere, ko si en immike, en dartike, en darike. Sikkunoo ɓen, Cellou Dalein, ko hoore mum woni ɗaɓɓande. Et on avait bel et bien dit, men wi'i on, ah, Cellou Dalein mo yi'oton on, mo mari ka wuura haa o maaya. Men wi'i Cellou Dalein mo yi'oton on, mo mari ko wurna ɓiɓɓe makko ɓen ɓe o mari ɓen haa ɓe maaya. Men rappeli on si Cellou Dalein acciti o croisi bras, ko pullo woni ko sonjotoo. Hande hande so ndaari consigne bus, Cellou Dalein si o accidi en e mum, en alaa leaderjo e nder la Guinée. Hay gooto. Hande leaderjo hay gooto alaa. Ndaaree e regardez, wonon vigilant. Depuis quand Cellou Dalein yalti leydi ndi? Depuis quand Cellou Dalein fanki? Depuis quand Cellou Dalein deƴƴi? Hande non ɓe wonnooɓe wi'ugol, "Ah, menen meɗen ɗo, ko Cellou Dalein baari men." Ko ɗum ɓe waɗi? Qu'est-ce qu'ils ont fait? Rien absolument. Ɓe changeali stratégie, ɓe changeali point, ɓe changeali offensif, ɓe changeali défense, ɓe changeali stratégie fus. E hande, min ko mi consati kon, si feƴƴe Cellou Dalein, y aura pas un leader. Y aura pas un leader. Prenez aujourd'hui, comme Foniké Menguè, qui était pris en otage, envoyé en prison, sans délai, sans jugement, et conduit à la maison centrale. Pour quelle raison? Tout simplement parce que le CNRD veut faire une dictature militaire. Et c'est la vérité. Le CNRD veut planifier une dictature militaire. Donc, dans cette stratégie, les Guinéens doivent comprendre maintenant, il faut qu'ensemble, tout un Guinéen vont comprendre. Vont comprendre aujourd'hui, quand on parle de Soussou, quand on parle de Maninké. Aujourd'hui, je vais vous expliquer quelque chose. On dit, aujourd'hui, quand vous prenez à la forêt, les forêts n'ont pas un opposant. Ils n'ont pas un opposant. Parce que, en alano forestier ɓen ko satti satti o ta ɓe jaɓu Mamadi Doumbouya jiiɓa Dadis Camara. Vous comprenez? Et aujourd'hui, la forêt n'a pas un opposant. Est-ce qu'il y a un opposant forestier? Mais non, il n'y en a pas. Et aujourd'hui, il y avait un petit Eli Kamano qui disait opposant. Et aujourd'hui, il préfère d'aller dans les concerts de Takana Zion. Donc, il peut pas mobiliser la forêt. Eli Kamano peut pas mobiliser 100 personnes à la forêt. 100 personnes, il peut pas parce qu'il n'a pas cette expérience de mobiliser 100 forestiers. Et aujourd'hui, quand vous prenez la réalité, dans la langue Soussou, bien entendu, les Soussous qui parlent de l'opposition. Et aujourd'hui, les vrais Soussous, aujourd'hui, je vais vous dire, Kassory Fofana se trouve à la maison centrale. Et malgré, on dit, Konakria, c'est pour les Soussous. Et on peut prendre quelqu'un, le kidnapper, l'envoyer à Coronthie, et aucun Soussou peut le faire sortir. On parle de quel Soussou ? Aujourd'hui, il n'y a pas un opposant Soussou figuré. Et aujourd'hui, dans la communauté Peul, il n'y a que Cellou Dalein. Après Cellou Dalein, il y a une figure qui veut se présenter qui s'appelle Aliou Ba. Mais on fait tout aujourd'hui pour terminer avec Aliou Ba. Actuellement, il est exilé à côté de l'États-Unis. Vous comprenez ? Donc, ça montre qu'aujourd'hui, soit Soussou ou Peul ou forestier, ce qui reste en Guinée, c'est Cellou Dalein. Quand ça passe à Cellou Dalein, l'unité militaire veut installer une nouvelle dictature contre tout un Guinéen. Donc, hara, sa wonanaa ɓe a wonataa ɗon, walla a wonataa e jam. Et maintenant, nous sommes à la 21e siècle. C'est-à-dire aujourd'hui, les Guinéens de diaspora peuvent faire tout et empêcher toute l'activité de la République de Guinée à travers de la communication, à travers de la planification, à travers tous les temps. Donc, ce que je vais vous dire, il faut que les Guinéens se réveillent. Hande la Guinée fop no duwa faamugol. De gauche à droite, comme je l'ai dit. Et vous êtes toujours, voilà, bien entendu, derrière Cellou Dalein et restez mobilisés. Et il y aura un nouveau front qui seront déjà mis en ligne. Il faut que les Guinéens comprennent aujourd'hui, les Maninké veulent convaincre le pouvoir par tous les ethnies. Hande si on ndaari, dans les formats de CNRD, il n'y a pas forestier. Aujourd'hui, c'est le seul Maninké qui prend sept pays et la quatre régions naturelles en otage. O yi'ii ɓe signalude vidéo on parce qu'ils savent que c'est de la vérité. Hande, woni forestier, woni pullo, woni maninka, no duwa wonude ɓaawo Cellou Dalein. Parce que hande, maninkaaɓe goo hawtiti, no ƴetti leñi ɗin fof en otage. Et il utilise communauté contre communauté. On dit, voilà, c'est les Peuls qui ne veulent pas le développement, c'est les Soussous qui sont des voleurs, les forestiers sont des soulards. Kamɓe maninkaaɓe, kamɓe ko ɓe honɗun? Ils nous traitent comme ça. Et aujourd'hui, les Soussous, les Peuls et les forestiers doivent comprendre, c'est nous qui sommes utilisés. Et tout simplement aujourd'hui, notre sacrifice qui est bien, c'est de prendre Cellou Dalein et le mettre devant. Vous comprenez? Parce que Cellou Dalein, kanko mo waɗi la Guinée fof, même pied égalité. Enen ɗi leƴƴi ɗo tati, en ƴettaama en otage et puis il nous utilise. Il nous utilise. Tu vas avoir un petit clan maninké qui prend le pouvoir en otage. Il cherche à opposer les Soussous et les Peuls, les Peuls et les forestiers. C'est très grave. Et aujourd'hui, je vais vous rappeler une chose. Aujourd'hui, on ne parle pas de ces journalistes Tamba Diakaria et Esther. Parce que Mamadi Doumbouya avait payé de l'argent pour que Esther et Tamba Diakaria se marient pour mettre en conviction. Et dans un débat qu'on avait écouté à côté d'Espace FM, kanko bandijo wi'eteeɗo on Tamba Diakaria, o yalti o wolani hoore makko. O wi'i, "Ah, min haa hannde Ummu Awa sanzaali innde." Mais regardez ça. Regardez cela. Kanko tigi o haalani ɗum hoore makko. Donc, on a compris aujourd'hui, il faut que ces trois communautés restent en contact, restent pour savoir, tout simplement, on nous utilise contre d'autres. Et cette communauté, ces trois communautés, pour être unies, c'est une grande difficulté aussi. Parce que no woodi yimɓe tawɓe no yoɓa juste pour déstabiliser ces trois communautés. Alors, hannde si on ƴetti les membres de CNRD, tu vas pas voir beaucoup de Soussous, tu vas pas voir beaucoup de forestières, tu vas pas voir beaucoup de temps. Donc c'est pour vous dire, et ces trois communautés sont utilisées contre l'autre. Et c'est pour vous dire aussi, les Guinéens doivent comprendre cela. Hara musiɓɓe, atto en waynondirde ɗo. E ko wi'ugol on, ke e nder Conakry, piiji buy alerte no fokkiti. Ka tawata hannde sukaaɓe ka tawata e réseaux sociaux on waawi yaltinde piiji buy e nokkeeli ɗin. Hannde hari buy anndaa buy ko nder camp Alpha Yaya naɓaa. Ɓawto ka Mamadi Doumbouya neli cellule de communication makko on, yo ɓe yaltin e kanko e Foniké Menguè, ɓe naɓa mo Forécariah e yewtere maɓɓe fii déstabilisugol Guinéen ɓe ɓen. Enen en yewtuno fii mun, holluɗen hiɓe tortirude kanko Foniké Menguè. Ka tawata non nde yewtere ɗon yahi haa ka tawata moƴƴanoyaaɓe ka système maɓɓe, ɓe yaltini Foniké Menguè hannde ɓe naɓi mo ka maison centrale. Kono Guinéen ɓe ɓen, ɓe jooɗoto haa tawata e tout simplement e ɓe waray Foniké Menguè e Ibrahima Diallo e ko nanditata e ɗum ɗon. Hannde ɓe avocat ɓe ɓe yi'oton ɗo, e il peut tout faire. Ɓe wakkili. Kono avocat ɓen susta procureur on. Procureur on ko Mamadi Doumbouya woni gollande. Hannde procès fus ala holluɗo ko Foniké Menguè darnirte. E mi toroto non jamaa Guinée on. Atto mi waynitaade on ɗo. Ay lanka buruure. Hannde o procès 2009, ta gooto kellan ɗum, ta waɗan ɗum campagne. Ko fenaande. Ko propagande. Wi'ugol no ñaawi ɓe Alpha Condé wari e kanko Mamadi Doumbouya ka stade Dixinn ka annduɗon ɗon. Enen wanaa ñaawoore ɗum faalaɗen. Guinéen ɓe ɓen duwaaka waɗugol commentaire e hoore ɗum. Kono hannde lanndiɗen Mamadi Doumbouya ko artirgol ordre constitutionnel on, lanndiɗen mo yo organise élection o furkanno, walla militaire ɓe ɓen waɗa mo coup d'état. No Guinéen ñaawirte, kanko tigi ko illégal. Ko illégal kanko Mamadi Doumbouya. Si innaama sariya, kanko Mamadi Doumbouya ko duwaaɗo ñaaweede, nannge, soke. Ko ɗum woni ka kaydiiji makko depuis leyɗe Porto. Onon Guinéen ɓe ɓe anndaa ɓen. Ko itti Mamadi Doumbouya leyɗe Porto ko yeeyoowo hari doroogu. Ay o yehi ton doroogu haa o tawi o heɓi problème telen ko ɓe yiyata ton Hollande. O dogi o ardi France. O tawi ko ma o jomba ko yummira on Porto ɗo ɓe kelondira. Fii no heɓira kaydi o naata ka armée français. E nder ɗum ɗon, o tawi Marsali. O dogi ay ko bandiijo, o artira Lagine ay ko maninkaajo. Alpha Condé ɓanniti mo, jonni mo unité au nom de France. Fii ko on unité wi'eteeɗo non force spéciale mo Alpha Condé faalano ɗaɓɓirgol mbuuɗi e njaatigiijo makko no wi'enoo Idrissa Déby, woɓɓe wi'a mo Idrissa Derby, ko ɓen wallunoo mo kanko Alpha Condé. O ƴetti unitéji bus e mbuuɗi, o walliti kanko Mamadi Doumbouya, ɓe armi ɓen, ɓe jonni ɓe piiji fop. Ɓe wi'i ɓen, hay chef d'état-major on na yo contrôle ɓe. Parce que Alpha Condé hoore mum hari ko yeeyoowo doroogu. O faami? E dans stratégie, Alpha Condé, Idrissa Déby, on anndi o inneteeɗo Idrissa Déby? O mo Tchad, on anndi on ɗon ko ɓen wari mo laami ton ka. Ɓen force spéciale ɓe wari Idrissa Déby, ɓe feni, ɓe wi'i o Idrissa Déby no yahi lutte e ka frontière. Ɓe wari mo ton haa ɓe gayni, ɓe ƴetti laamu ngun. Très clair. Oo ɗoo kadi Alpha Condé formi mo haa gayni, o wari waɗi Alpha Condé coup d'état. O wona ɓaawo Faransi, o hikkondira e gooto, kanko Mamadi Doumbouya. Jooni non Mamadi Doumbouya oo ɗoo, ko neɗɗo hulɓiniiɗo, hawniiɗo. Tawɗo c'est très grave e nder leydi ndin. E oo ɗoo objectif makko on ko yeeyo doroogu. O waata gollude leydi, o jannga kadi. O annda fus, ko naggil, ko buɓɓa. Wonɓe ɓen ɓaawo makko kadi fop ko yeeyooɓe doroogu. Woni non pullo, woni ɗuma, fop ko bandi e naafigi e fussa baagi. Ko ɗum woni ɓaawo makko ton. E nder ɗum ɗoo non, kanko Mamadi Doumbouya hannde e mo mari problème. Problème tawɗo tawo, hay o acciti laamu ngun ko duwaaɗo ñaaweede. Jooni non kanko Mamadi Doumbouya o wi'i on, himo préféri wareede ka laamu, kono o ñaawetaake. Jooni non himo maapi haa hannde hannde, so acciti laamu ngun o wujji jawle buy, ko tawata fewndo ɗoo, himo ƴetti rewɓe yaltinayɓe kaalisi e kaŋŋe e jaaman. Kono ɓen kadi no nanngeede aéroport ji, jonnira ton, artira Lagine. Ko tawata ɗin consigne ji no yaltude moƴƴa. Kanko Mamadi Doumbouya kadi mo ƴettude rewɓe naada ɓe e nder hôtel ji, moɗina ɓe poɗɗe waɗaaɗe ɗen, ɓe yaltina e nder leydi ndin. Ɗum ɗon kadi buy humpitike. E nder ɗum ɗon non, ko anndintingol on fow Guinéen ɓe ɓen. Ko kala ka wontirɗon. Haray Mamadi Doumbouya oo ɗoo ko ñalaande habba ka wona soofineede. D'ailleurs, enen Gineeɓe ɓen fof halduɗen, hiɗen okki mo lebbi 15. E nder ko waɗi lebbi 10, kanko o wari yimɓe 20. O holli non kanko waɗa golle bonɗe, ay ko ɗum o anndiraa, ko ɗum o woni ko waɗiraa. Haray non enen ko lanndiɗen tawo, ɗo yo wi'u o ñaaway ko feƴƴi 2009, hari hay o alaa ka armée Guinée. Hii? Ɗo yo wi'u o ñaaway piiji, kanko tigi mo waɗi bonnere e nder lebbi 10 ɗin, ɗi o duwaa ñaawireede. Ko ɗum woni ɗin, o liɓi cuuɗi miskinooɓe, o bonni piiji, o wari yimɓe. Enen ko lanndiɗen mo tawo, ko hombo neli mo yo waru goɗɗo? Parce que kanko o arno o faaminani Gineeɓe ɓen, awa, min mi arii ɗo, haray hannde kadi gooto waretaake, gooto piyetaake, gooto lettetaake, gooto tooñetaake, mi araa wonugol ka laamu. Ko e hoore nden yewtere, enen iwuɗen awa en heɓii neɗɗo mo ɗaɓɓuɗen on, kellanɗen mo. E jaa ko bandi. On anndi bandi no weli hunduko haa. Awa, ko e hoore ɗum ɗon, o faala en jiiɓude. Jooni non oo ɗoo, o waawataa en baarude. Sabu na sabu honɗum waɗi si men holli ɗum? Oo ɗoo, wanaa o bappa men, naa o baaben men mawɗo, wanaa ko o génération men. Hiɗen waawi beppinde mo, soofina mo, wolana mo haalaaji ɗin fop. Parce que de en kanko taw, naa o lanɗo. Goɗɗo wootanaa mo fii yo laamo en. Nanaa si on faami. Gooto jonnaa mo kartal vote, gooto suɓaaki mo fii yo laamo. Ko arɗo ƴetti laamu e hoore bandiyaagal, e mo faalaa kadi luttude fii pour toute la vie. Jooni non oo ɗoo no faalaa wa'ude wa Lansana Conté. O laamoo ɗoo kanko kadi haa tuma woni kiikalaajo walla haa tuma goɗɗo soofini mo. Jooni non ko e nder ɗum ɗon, menen sukaaɓe men décidi dartagol mo, lanndagol mo piiji tati. Ko min lanndii mo kon tawo, o warii yimɓe ɓen e hoore fenaande, ko fii honɗum o wariri en, e ko maa o ñaawee. Lanndiɗen mo kadi yo organise élection o kita. En yii ɗum ɗon alaa ka faale makko. Lanndiɗen mo ko kamɓe woni bandiiji jelu woni ko hawtondiri e faala ƴettude leydi ndin en otage. O wii ɗum ɗon kadi o watta. O aray jooni ko o suɓi ko waɗugol golle bonɗe haa ñande o nanngaa wo. Haray non kala ka juuluɗon, torondirɗen Alla, weltanoɗen Alla, toroɗen Alla, ay tun ko bandi laami en, yo Alla okku en kutu no soofiniren mo. O no ɓuri jenken waali e ñalaande, ko neɗɗo ƴettoowo mummutte, jasa ngayka, ukka ton mummutte on haa gayna, hibba isansi, huɓɓina yiite. On yii balɗe vidéo no feƴƴi ɗoo, ka ɓe sunni nagge wuurunge. O yii balɗe no feƴƴi ɗoo, ka ɓe naɓi nagge, ɓe hirsi ka geeci. Ɗum ɗoo fow enen hari en anndaa siga ɓee yimɓe ɗoo. Jooni non, ay ko siga ɓee ɗoo woni ɗoo, haray ɗen torii konu ngun fow, toragol Alla yo Alla ittu oo ɗoo e hoore men ko ɓuri yaawude. Si naa ɗum o waɗa e tanaaji ɓurɗi fewndiiɗe ɗin. E ndaaruɗen kadi tawɗen enen fulɓe ɓen, ka leydi Lagine arɗo wo, ko enen hollata njaggu, aren wernen on tigi, on tigi piya en. E hannde so ndaari leñi ɗin fow ko ɗum woni wullitorde. Wi'ugol ko enen weltaninoo Mamadi Doumbouya, ko enen jarni mo. E kono o waɗi ko wannoo kon, parce que hannde ko ko tawnoo kon o watti. O tawno foninke men nge ka nder kaso. O wi'i, "A, ɓee ɗoo ko tooñaaɓe, ɓee ɗoo ko yimɓe moƴƴuɓe, ko ɓee ɗoo daranii leydi ndin." O yaltini ɓe. Ɓee ɗoo hannde wi'i o fenay. Kanko Mamadi Doumbouya, mo wayi wa Alpha Condé. O tawi ɗum ɗon waalanaaki mo, o ƴetti ɓe, o sokoyi. Est-ce que ɗum ko normal? Hin? O arno kanko o wi'i, foninke men ngen ko tooñaaɓe. Kaari e kaari ko tooñaaɓe. Ɓee ɗoo pilaasi maɓɓe wanaa ka kaso. Kanko non hannde o yiltitike, o ƴettii ɓen kadi o nattii ka kaso. Mais sa ndaari a taway c'est un peu gauche. No hulɓinii, no hawnii. Haray non e nder ɗum ɗon, ko toriɗen e konu ngun fow, jamaa Lagine on fow taw, ko ati kon taw, ko huɗugol mo. Huɗugol mo. Yo Alla ittu fiira e makko, yo Alla ittu laamu e juuɗe makko, parce que naa o lanɗo, ko neɗɗo wujjoowo, fenaandeejo. Donc, si ɗum ɗon feƴƴii, toroɗen kadi konu ngun fow e wonugol ensemble. Hannde ɗen anndi ɗen mari fureeji tawɗi no waali, kanko Mamadi Doumbouya wari ɓe. E balɗe no feƴƴi ɗo, ɗum ko le 28, ñande 28 e 29. O wari ɓen ɗon e nder Conakry, hannde ka fewndii ɗo, ɓen naa hay ka morgue woni, hiɓe e nder labo. Ɓe huuti kala ko wiyetee kon tete, jope. Kala ko wiyetee kon organe en bon français, ɓe itti ɗum ɗon, ɓe haykiyaali, ɓe naɓi yeeyutugol e ƴiiƴam ɓen sukaaɓe ɗon. Kadi ɓe salii ƴettugol ɗin fureeji ɗon, jonnita yimɓe mum ɓen. Ko mbo ñaawata ɗum? Jooni non hiɓe faalaa en yiltitude ko feƴƴi 2009, ko tawata kanko tigi o anndaa fii mum, kanko Mamadi Doumbouya. Ɓawto ka humpiti ɗon kadi, e ka tawata nokkeeli buy, e ka tawata konsinji bus holli kanko Mamadi Doumbouya wonaa o neɗɗo moƴƴo. E taariifu makko e yaadu makko ndun fow, ka holli ton fow o feƴƴi ko golle bonɗe o waɗi. O yeeyayno guɓe ɗen, conndi bantaran o yeeyayno ɗum moƴƴa. E o waɗi piiji tawayɗi julɗo waɗata. E piiji buy no ton ko tawata en annditinay mawɓe ɓen, watta ɓe torano mo Allah fusina yo Allah furkan mo ka pouvoir. Hara musiɓɓe, hannde hannde on yi'i ɓe signalude. On anndi e saa'i feƴƴuno, tawi yimɓe buy e sukaaɓe buy faalano lan dartagol e hoore fenaande. Kono ɓe wi'i o aduna, tagaaɗo sa anndaa mo ta wowlu mo. Tagaaɗo si no metta ma, walla ko watta kon welataa ma, e jooma Facebook no yaanani kala neɗɗo mo welataa ma, ɗa waawi mo maksude, hara a ndaarataa mo, hara a waawataa mo yi'ude. E min ɓe yennayɓe lan mettataa lan, parce que si goɗɗo yennii ma, anndu no woodi ko ɓurɗaa mo, walla ko waawataa waɗugol kanko ko waawataa waɗugol, tawa ko ma o détesta ma. E nder ɗum ɗon, min e Karamoko Mammadu men yanngodi moƴƴa e nder duuɓi 4 ɗi men wondi nokku gootun. E hannde accu hakke yandaali men, yimɓe buy wowli piiji buy hakkundeeji amen fii waddugol men. Ay ɓe wi'i, kala ka yiɗaa moƴƴa rewɓe no faalaa bonnude. En nanii piiji buy. Hannde non ɓe ɓeydi duuɓi, lan seeta ɓe joyeux anniversaire. Neɗɗo kala yiɗuɗo ma ko aduna, tan no wawɗaa o e saa'i no wawɗaa on ko giɗo ma. Donc, je lui salue à l'honneur de tout ce qu'il a fait pour moi. Et j'entends beaucoup de choses. Mais ko mi torotooɓe ta ɓe tewto jamaa on. Hannde jamaa on ko ronki, ko ko wowla. Jamaa on ko ronki, ko ko ñaama, naa ko wowla. Hannde buy wowli lan piiji buy. E haani kadi hiɓe wowlude. Kono min miɗo jokki haaju an. Sabuna miɗo anndi ka hoore an. Waawɗo ka ka hoore, waawaaɗo ka ka hoore. Ɓe wi'i, si fow no fota, accu haaju nange, walla haa yaadu fokkite. A annday ko mbo ɓuri. E ko Alla mari ɓural. Ko mi torotoo mo kala, ko yo teddin kala mo yi'i woni hay si ko feetuɗo. E respect soi-même. E respecta neɗɗo on waawon yaadude e kala no wa'i. Kono enen Gine, hay gaynoowo ɓe añi, naa fii mo gaynata. Kono mo kala no wayi wa hoore mum. Donc, mi waawataa feƴƴude ɗo, mi ronka ɓe weltanaade. E hannde mi yi'i piiji buy kadi ka social media, yimɓe ɓen yennuno ɓe sabu an, woli ɓe piiji fow, menaasi ɓe, woɓɓe tigi alaa ko haalaani. Kono e ndaari en tawi wolede bonaa ko tawreede boni. Hikka tawni on, Alla tawni on kadi duuɓi buy. Nous sommes ensemble et nous serons toujours ensemble. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, c'est pour vous dire, et toute une personne qui m'aime, de lui souhaiter un joyeux anniversaire. E ko yimɓe men tawɓe fewndo kay no jooɗi telen teli mile ka leydi meɗen Lagine, e ɓe jokki ton golleeji maɓɓe ɗin. Ay mo kala ka Alla waɗi golle mum ɗen. Donc, woɓɓe ko wowlayɓe, woɓɓe ko nunnayɓe, woɓɓe ko ndaarooɓe wowlayɓe. Donc, Paykun Saare, kañum anndaa e date anniversaire mum on. Hakkunde Alla, tuma landiɗaa baabe ma kaydi jibinande ma, ɓe wi ma, yaa, ko neene ma mi halfinno ɗum. Neene ma kadi wiya, e min ka walisiwal mi accuno, mi anndaa ka ɗin kaydeeji woni, hara an a watta fête d'anniversaire. Hii, min anniversaire on, haa hannde, mi ronko anndude hay date de naissance on. E ko goonga ka, sa landike baabe ma, a, baabe, honto kaydi extrait de naissance an on? Ɓe wiya ma, a, ko neene ma mi jonnuno, neene ma inna mi wanno ka valisiwal. I, ɓe inna ɓe ɗaɓɓitito haa ɓe ronki, hara kono waɗata anniversaire. Donc, men anndaa justement, c'est quel jour notre date de naissance? Nous sommes des vieux pères. Donc, voilà, ko mi anndintinta on kadi, ka aduna ɗo, ta yiɗu mo yiɗaama. Ah, min ko ɗum ɗon tun mi mari ko mi conseilla mo kala. Kala mo yiɗaama, pottito mo yiɗa hoore ma, anndita ka aduna ma. Alaa waawɗo ma empêchude ko Alla muuyan ma kon. Personne. Hay gooto. A hollay non annuye bonɗo walla miijo bongo. Sa wattana Alla wona kadi sabu ma. Vous constatez cela. Donc, buy haali yaa ronki, mais Paykun Saare no continue no wayi non. Ko mi wiyata on mo kala yo waw wa hoore mum, tawa wa goɗɗo de. Sa way tun wa goɗɗo, tu vas tout gâter. Donc, il fait nuit ici, je vais essayer, voilà, de rentrer. Et je sais que dans mon studio, c'est à partir des jours à venir. Vous allez voir encore sur beaucoup de choses. Je peux pas aussi rester sans vous donner des nouvelles de notre pays et donner des activités, voilà, bien entendu, et tout le temps et tout le moment. Donc, nous sommes dans plein brousse, comme vous le constatez. Voilà, vous voyez. Donc, tout va bien. Avec le temps, vous allez voir, et tout ira aussi comme il faut. Voilà. Vous voyez, nous sommes bien. Voilà. Donc, piiji buy no gaa kadi. Anndi ko ɓe innata kon, ça va taper. E yeeso welay. Donc, voilà. E inchallahu, E mi aroyay kadi dans la semaine prochaine à partir de 15 jusqu'à le 20. Mi aray annonçoygol ɗo pays mo mi yahata et toute personne qui se rend dans ce pays et de se préparer pour me recevoir s'il veut. Donc, je serai dans un pays nouveau aventure, Inch'Allah. Donc, c'est pour vous, les gars, et les vrais fans. Ko ɗon kadi anndoton fof ko fof. Kono fof wanaa gootum. Yo Allah ɓurtu en wallude, walla yimɓe fulɓe ɓen Lagine no ɓe laamora. Ndaare no ɗum fotiri, regardez comment c'est beau. Ɗo ko tiga ni, tiga aawaaɗo. Regardez des hectares d'arachide. On yii. Voilà. Ah, nous sommes là et tout va bien. Que Dieu protège tout le monde. Partout là où vous êtes, je vous aime beaucoup et je vous embrasse. Lan yiɗi on e anndite kala ka mi woni no mi haalirani on non. Si tawi miɗo e jam, mi waawa on jonnugol nouvelle ji fewndiɗɗi Lagine. Hara problème o alaa. Paykun saare ka wontirɗaa o yangal payngal labangal nantungal innde. Payngal ngal nanda e ɗeya payle. Bye bye. Je vous embrasse et on se retrouve peut-être. No waawa janngo, mi waawa waɗugol vidéo janngo. Si mi waɗaali, haray mi arta e juma. So Allah jaɓi nani, kono miɗo e jam. Tana fus alaa, tout va bien.